Soo. Saul ekj wada fresch aunfangen? Dankscheen. Wie haben eene interessaunte Wäakj, waut nu ver ons es, wäajen Oostren es hia nu boolt un Stelle Friedach es hia boolt. Un soo, dit es de Wäakj, waut hia nu es, daut nanen see Passion Week, waut wie hia nu woaren aungonen. Un soo, ekj well eene Bootschoft reed moaken, waut ons een kjlien bät oppbuen deit fa Stelle Friedach, waut doa oppkomen deit. Daut ekj hia vestonen, daut mien Onkel Hein Teichrob, waut hia soo fa Stelle Friedach zemorjes een Message haft. Soo, ekj well nich too sea aun Stelle Friedach räden. Ekj well nu, vondoag es Palm Sunday, opp Enjelsch sajen see daut. Un daut es een Event, waut en de Bibel es. Soo, vondoag es Palm Sunday, wie woaren een bät no daut kjikjen un Jesus sien Läwen. Soo, ea wie wieda gonen, waut es diene Enstalunk, waut es dien Mindset fa dise Wäakj, waut doa komen deit? Ekj weet, daut sea interessaunt jewast, ieescht emol dan, woo ekj doa dan aun denkjen deed un woo ekj doa nu aun denkjen doo. Un fa mie es daut veleicht met aundasch, wäajen besondasch wan eena daut reed moaken fa eene Bootschoft, dan es daut enne Wäakj sea interessaunte Wäakj, wäajen eena daut dan hia äwa aun denkjen un studieren un bäden un soo waut. Oba ieescht emol dan wia daut eene korte Wäakj, nich? Bruck ekj bloos vea Doag schaufen, dan frei ekj mie doatoo. Un daut es uk fein. Un dan es doa noch de Stelle Friedach, daut wia de gaunz langste Dach von de gaunze Welt, spieet sikj daut soo, von de gaunze Joa. Soo aus daut ieescht emol dan jehoolen wort un wia bloos een interessaunta Dach fa mie. Un ekj kunn daut nich krakjt vestonen, wäajen ekj noch nich Jesus aunjenomen haud. Ooda fa die, denkjst du bloos aun, oh, wie wellen reisen, ooda wie wellen spazieren, ooda woat eene scheene Wäakj sennen? Un wan du daut, daut es uk fein, oba wie motten bloos aun denkjen, uk waut dit jekost haft un waut dit fa eene Wäakj, besondre Wäakj es. Dit es de Wäakj, wua Jesus reed moaken deed, om sikj selfst sacrificen. Soo, de Tekst, wua wie vondoag woaren aunchecken, es Filippa 2. Daut es eent von miene favorite chapters en de Bibel. Ekj woa dise eene Varsch opp Dietsch sennen to läsen, un ekj hab jepracticed, oba de aundre woa ekj opp Enjelsch läsen. Soo, Filippa 2, Varsch 6 aunfangen. Jesus wia von siene Natua häa Gott, oba daut sach hee nich soo aun, daut hee daut met Jewault fausthoolen must. Hee trock sikj daut soo aus Gott sennen ut, neem eene Jestault aun aus een Kjnajcht un wort doaderch soo aus wie Menschen. Jebuaren aus een Mensch. Deemootich muak hee sikj jerinj un wort jehuarsom bat dän Doot, jo, bat dän Doot aum Kjriez. Doawäajen haft Gott am uk huach jehowen un am een Nomen jejäft, waut äwa aule Nomes steit. Em Nomen von Jesus sellen aule Kjneeen em Himmel uk opp Ieed un unja de Ieed bieejen. Un aule Tungen sellen to Gott siene Ea bekjanen, daut Jesus Christus Herr es. Soo, vondoag woa wie doa nenkjikjen, dis Poat von Varsch 6 bat Varsch 11 es waut see wudden opp Enjelsch foaken nanen the Christ Hymn. De Christus Leet. Daut wiest, de ieeschte Poat von daut wiest, woo Jesus Gott es. Gaunz Gott. De tweede Poat en daut Section, daut wiest, woo Jesus sikj deemootjen deed un sikj aus een Mensch moaken. Un dan daut latste Poat wiest daut, woo Jesus woat oppjehowen woaren. Soo, dee dree Dinja woa wie nenkjikjen. Soo, de ieeschte Poat, Jesus em Aunfank, soo hab ekj daut hia jeschräwen. Johnny Lowen deed hia recently Bootschoften brinjen von 1. Moses, wua de Welt jemoakt wort en Genesis. Un hee deed ons uk reminding, daut Jesus wia doa dan. Daut es een Dinkj, waut ekj latere Tiet en mien Läwen jelieet hab. Jesus sien Läwen funk nich aun, aus hee jebuaren wort en Bethlehem, Soo, hia sajcht et uk gaunz kloa em ieeschten Poat, hee wia Gott. Even though hee Gott wia, hee deed nich daut aunnämen, daut wan hee nich kunn een Mensch woaren. Soo en Kolossa, doa rät et uk von, Kolossa Kapitel 1, sajcht et: "Christ is the visible image of the invisible God." Doa sajcht et, Jesus es waut wie seenen kjennen von een Gott, waut wie nich seenen kjennen. Doa sajcht et dan wada, daut hee wia doa, ea doa irjent waut jemoakt wort. Hee wia doa, ea irjent waut opp de Ieed jemoakt wort. Derch am muak Gott aules, waut em Himmel un opp Ieed jemoakt worden es, waut to seenen jeit un waut nich to seenen jeit. Hee wia doa, ea irjent waut jemoakt wort, un derch am besteit aules, sajcht et doa en Kolossa. Soo aules wia jemoakt derch Jesus un fa Jesus. Un wan eena uk derch de ieeschte Mose Buak läsen deit, dan kaun eena daut uk hieren, daut doa mea aus eena es. Aus Jesus, aus de Adam, ieescht Adam un Eva ieescht dan äten un jesindicht han, dan sajcht Gott: "Oh, nu mott wie am, nu mott wie am rutschluten von de Boom, waut daut Läwen haft, aus aundasch woaren dee uk soo woaren aus wie sent." Waut meent hee, aus wie sent? Nä, hee es nich auleen. Jesus wia doa, de Heilje Jeist wia doa un Gott wia doa, aus de Ieed jemoakt wort, aus wie jemoakt worden. Soo, hee es Gott. Un hia sajcht et uk en Filippa, even though hee Gott wia. Soo, daut mott wie weeten. Daut es important, daut wie daut weeten doonen, ea hee een Mensch worden deed, daut hee Gott wia. Wan du weetst, waut et es vondoag dän Dach met ons Menschen, wie han Pride, wie doonen ons brow, wie wellen ons groot doonen. Un daut es oba nich, waut Jesus es. Oba hee haud de Frieheit toom Gott sennen, hee wia Gott. Un hee haud de Frieheit toom sikj groot doonen un nich no Ieed komen, wäajen hee Gott wia. Hee haud ons jemoakt. Met aus wie onse Relationship met onse Kjinja, nich? I guess en de Wajch ha wie onse Kjinja jemoakt, oba met Gott siene Help. Daut sent onse Kjinja. Wie han an to Welt jebrocht met Gott siene Help. Un daut es gaunz kloa, wäa de Boss es, nich? De Elren doonen de Kjinja lieren. De Kjinja motten de Elren horchen. Jesus, Gott, haft ons jemoakt. Wie aus Elren, wie doonen nich aus Kjinja woaren, nich? Un doonen ons aus dee auntrakjen un soo aus an behoolen un soo daut wie äare Leew jewennen kjennen un aules. No, no, wie doonen nich, wie sent de Elren un daut sent onse Kjinja. Oba hia es Gott, waut ons jemoakt haft, nich? Un dee kjemt ons raden. Johnny deed uk räden von, woo de Faul wia un aules, woo Adam un Eva Sind deeden. Un ekj hab lota met aundre Breeda jerät un mie es daut lota Tiet sea kloa jeworden. Wäajen ekj hab emma aus een Kjint oppjewossen un even lang lota jedocht, wuarom wudd Gott daut loten? De Aupel doa soo em Goaden bennen han, nich? Ooda daut Frucht. Wuarom passieed daut? Wuarom wia de Schlang doa? Un soo froag wie ons veleicht noch vondoag dän Dach emma. Un ekj kaun nich een, like, een perfect answer doafäa. Ekj weet, een Dach dan woat daut aula kloa woaren. Oba ekj sie mie secha, daut Gott, waut ons jemoakt haft, dee wist krakjt, waut doa passieren wudd. Daut wia nich een Surprise fa am, aus wie sindjen deeden un faulen deeden un hee dan ons must komen raden. Hee wist daut, waut doa wudd passieren, un hee muak ons anyway. Soo, Gott es Jesus. Jesus es Gott. Wie weeten daut, daut Gott es all powerful, nich? Aulmajchtich. Doa es kjeena, waut mea Krauft haft aus Gott. Gott es aulmajchtich. Nu jlikj, daut, doa kaun kjeena jäajen strieden. Daut es Jesus. Wie weeten daut, daut Gott es, dee weet aules. Wie weeten nich aules. Salomo, de kjlieekjsta Mensch, dee wist nich aules. Oba Gott weet aules. Un daut es uk Jesus. Wie weeten daut, daut Gott es aulawäajen opp eemol. Dee kaun aulawäajen sennen. Dee es omnipresent. Hee es emma aulawäajen. Daut es Jesus, ea hee no Ieed komen deed. Soo, nu woa wie no de tweede Poat kjikjen. De tweede Poat, Varsch 7, Filippa 2, Varsch 7, fangt et aun, daut sajcht, hee jeef aules opp. Hee jeef sien Gott, woo wudd daut sennen? Siene Gottnatua opp un trock sikj soo aun aus wie Menschen, nich? Hee kunn bloos opp eene Städ sennen opp eemol. Dit es de interessaunte Poat, wua wie woaren de mieeschte Tiet nu met äwakjikjen es, woo Jesus hia opp Ieed wort, woo hee hia opp Ieed kjeem. To dee Tiet, de Juden, dee luaden, dee luaden. Daut wieren aul 400 Joa jewast jlikj, wua Gott wia stell jewast un de Profeeten doa nich wieren jewast un daut, dee worden sea oppressed. Dee hauden sea schwoaret Läwen. Un dee wieren sea oam un daut wia bloos sea schwoa to dee Tiet. Un dee luaden aul sea, daut de Profeeten, de prophecies, waut dee wieren jeworden, daut dee mol wudden erfelt woaren, daut dis Kjennich wudd komen. Doa sent prophecies, waut dee sajen deeden, daut von, doa wudd noch eena soo komen aus David, de Kjennich David, nich? Somebody von dän siene Nohschoft wudd komen un fa emma räajlen. Un dee wachten un dee luaden, daut doa wudd een stoakja Kjennich komen. Un dee wudd komen, aul de Reema omschmieten un mol wada en Jerusalem buen, waut doa fa an wudd fein sennen. Soo, woo kjeem dis Kjennich, dis Gott, waut wie nu von jerät haben, aus dee Mensch woaren deed, woo kjeem dee, nich? Dit es de interessaunte Poat. Kjeem dee met eene Fust un Feit un deed Kjrich brinjen? No. Hee kjeem sea, sea stell, nich? Dis aulmajchtja Gott, dee trock sikj soo aun aus Mensch. Un gaunz opp Stelles, em Diestren, kjeena wist daut. De Stiernkje doa soo en Betlehem, un doa mank de Tieren em Staul bennen wort Gott jebuaren aus een Mensch. Man. Bloos toom ekj un du eewjet Läwen jäwen. Bloos toom ekj un du eent moaken, toom ons raden, wiels wie kjennen ons nich selfst raden. Un dan wudd Gott daut bekaunt moaken, nich? Weetst, woo ekj daut wudd vondoag Nacht bekaunt moaken? Ekj wudd daut opp Internet nopp un ekj wudd daut aulawäajen wiet un breet vespreeden, daut mien Sän es jebuaren un dee woat de Welt raden, wan ekj Gott wia. Daut es, woo ekj daut wudd doonen, nich? Enne Städ, hee deed daut to de Schophoads, doa opp de mountains bekaunt moaken. Dee shepherds to dee Tiet, daut wieren nich sea interessaunte Menschen. Daut wieren nich sea feine Menschen, nich sea reine Menschen. To dee Tiet, de Schophoaden, daut wieren jeweenlich outcasts. Sonda waut fa sikj selfst läwen deeden, opp de Stap un opp de Stap schlopen. Un dee deeden dise Schop oppbrinjen, toom vekjeepen, daut see kunnen een Läwen moaken. Soo, to dee Tiet, Schophoads, daut wieren de läaje Menschen. Dee, waut nich kunnen aundasch Oabeit kjrieen, waut dee dan deeden opp de Stap läwen. Kaust mie väastalen, veleicht woo de Menschen luten doonen. Ekj weet nich, nä, woo dee luten. Daut es nich beschräwen, soo doa. Bloos daut es, woo de Kultua dan to dee Tiet wia. To dee deed hee daut bekaunt moaken, daut mien Sän es jebuaren en Betlehem. Un soo dee poa Schophoaden, dee weeten daut. Un Joseph un Mary, dee weeten daut. Soo, hee kjeem to de Welt nenn stell. Hee kjeem noaktich to de Welt nenn. bloodrich, un dan en siene Mame äare Oarms bennen. Veleicht Brostmalkj drinkjen, veleicht roaren, veleicht hungrich. Gaunz aunhenjlich aun Menschen, waut hee jemoakt haft. Daut kaun ekj nich bejriepen. Wan vondoag dän Dach wudd een Mensch nämen, wäa es een sea important Mensch en dise Welt vondoag? Ekj weet, ekj wudd et nich doonen kjennen. Oba daut es nich en onse Natua bennen, toom soo daut, oba hee deed daut doonen. Dit, waut hee deed, daut jeft mie soo väl Trust. Daut jeft mie soo väl Gratitude. Ekj sie soo dankboa, daut Gott sikj raufloten deed un daut hee soo ons woaren deed. En Hebräa, doa sajcht daut, wuarom hee must soo ons woaren, wäajen daut must. Toom daut hee ons kunn raden, must hee een Mensch sennen, wäajen wie sent Menschen. Un hee kaun ons gaunz vestonen. Daut, waut wie derchjegonen sent, es hee uk derchjegonen. Un dan wos hee opp, nich? Dee proowden am doot to moaken. Dan mott daut Josef met siene Famielje fuatrannen de Nacht un aundasch wonen von de Staut. Un dan wos hee opp un dan, waut deed hee hia aules opp de Ieed, nich? Aus hee een kjliena Jung wia, dan wia hee en dän Tempel bennen fa dree Doag un deed de Liera doa soo lieren. Un dee sauten rom am un horchten, wäajen irjentwie daut soo interessaunt, daut dis kjliena Jung soo kluak wia. Un soo hee deed doa soo lieren un met de Liera doa em Tempel toop sennen. Un dan, eent von de ieeschte, ooda de gaunz ieeschte, waut doa beschräwen es, Miracles, waut hee deed, es daut hee Wota to Wien moaken, nich? Bie de Kjast. Oba doatoo es doa nich really beschräwen, daut hee sea besonda wia. Hee säd bloos emma, daut miene Tiet es noch nich hia. Hee haud de Krauft toom Sinden vejäwen hia opp de Ieed. Nich? Eena von de Biespel es de Mumkje, waut doa wia faustjenomen, waut see wullen steenjen, wäajen see jesindicht haud. Un see hauden äa jecatcht en äare Sinden bennen. Daut hee deed de Mumkje de Sinden vejäwen, dan säd hee: "Go un doo nich mea sindjen." Hee wia een Frint to de Outcasts. Hee wia een Frint to dee, waut doa utjeschloten wieren. De Schophoads un de Tax Collectors un de Huren un bloos aule Menschen, waut wie nie nich wudden jedocht haben, met dee wia hee Frint. Oba de huawe Farisäa, nich? Met dee kaun maun nich sea fein velenjen. Dee wieren too brow. Hee deed Menschen von de Doot oppbrinjen. Lazarus un Jairus siene Dochta. Hee deed sea väl Menschen heelen. Hee deed dusende Menschen feeden met bloos een poa Fesch, een poa Bieta Broot. Poa Mol deed hee daut doonen. Hee deed de Wada, soo aus de weather. Daut, wan daut Wota wia, nich? Dee wieren angst, see wudden vedrinkjen, un daut hee de Wint stell moaken. Daut stemt, nich? Hee deed je daut Wada moaken. Hee deed de Ieedbaul moaken. Hee kunn daut doonen. Hee deed opp daut Wota gonen. Un dan, aus de Menschen am deeden proowen faust to nämen un wullen am steenjen, aus daut ieescht aunfangen deed, wan, ekj hab daut hia nich doljeschräwen, oba wan du de Bibel derchläsen deist, de Menschen proowen am faust to nämen un dee kunnen am nich faust nämen. Wiels daut wia noch nich siene Tiet. Wia noch nich siene Stund. Dan, toom latst, dan deed hee ons wiesen, woo wie ons eena unja dän aundren sellen deemootich sennen. Hee kjeem un deed ons serving. Hee kjeem un deed ons halpen. Hee deed de Disciples aule de Feet wauschen. Un mau Judas de Feet wauschen. Denkj mol aun, dit es dee, waut de Welt jemoakt haft. Nich bloos de Ieedbaul, Oba de Sonn un de gaunze Universe, dee deit hia soo siene traitor, dee waut am wudd äwajäwen, de Feet wauschen. Un dan aun Palm Sunday, dan deit hee oppem Buddha räden, nich? Hee sajcht to de Disciples: "Go ver", soo de Tiet es nu boolt bat doa, sajcht hee to siene Disciples: "Go ver miene Staut nenn, doa woat een Buddha sennen, een kjliena Buddha, waut doa noch nie nich es jeräden worden, un dän sell jie mie brinjen." Okay, waut wudd wie doonen, nich? Aus Jinja, wie wudden sajen: "Okay, I don't know, aus dee wie woaren loten bloos daut nämen", nich? Oba daut es interessaunt, de Jinja gonen doa nenn un daut es aul krakjt soo aus dee jesajcht haft, soo aus et soo foaken es, doa es een Buddha, dee es noch nie nich jeräden worden, daut es een junga Buddha. Un dee doonen am loosbinjen un dan froagen see dän: "Hey, waut es met däm Buddha?" Well, dan doonen see krakjt daut sajen waut Jesus säd, see sullen sajen: "De Herr, dee fält een Buddha, wie woaren am boolt trigjbrinjen." Okay. Sea interessaunt. Soo, ekj weet nich, nä, ekj hab daut nich studieet, oba veleicht weet Diedrich. Waut passieet, wan eena wudd opp Buddha nopp hupsen, ooda nopp krupen, waut doa noch nie nich jeräden es worden, een junga Buddha? Schauft daut, ooda jeit daut? Ekj kjan daut nich. Eenjemol, okay. Ekj weet nich, nä, aus ekj daut wudd wellen proowen, oba anyway, wuarom es daut besonda, daut hee een Buddha räden deed? To dee Tiet, dan wia, wan een Kjennich een Buddha räden deed, waut passieed nich sea leicht, daut meent, hee kjeem en Fräd un hee wia deemootich. Wan ekj Jesus wia, ekj wudd sajen: "Go hol mie dän grooten schwoaten Pieet, waut doa en see es. Dee waut doa doll es un reed es fa Kjrich", nich? Soo, vondoag dän Dach, mie felt daut bloos bie, woo wudd daut loten vondoag dän Dach, wan wie haben nich sea väl Buddhasch hia soo, un wie doonen nich sea leicht Buddhasch räden. Bie mie kjeem daut bloos em Kopp nenn, daut wudd met soo sennen, soo aus wan de Kjennich, soo aus wan de President veleicht, daut es wiet auf von waut Jesus es, dee es nuscht jäajen de Gott von de Welt. Oba wan wie sajen, de President von de United States, dee wudd komen 1990 jreena, lichtjreena Honda Civic, met een poa Kolben vebeiselt, hia oppem Hoff nopp komen. Dee wudd siene Staut foaren. Daut es veleicht, woo daut wudd loten. Veleicht nich. Oba ekj jleew jo. Daut wia nich normal, daut de Kjennich. Un dan sent doa dee Menschen, un bie dise Tiet de Menschen, dee jleichen Jesus ea noch sea. Dee wieren sea reed toom sajen: "Du best ons Kjennich." Oba de mieeschte von dee wieren nich reed toom sajen: "Du best mien Herr." Daut es een Unjascheet, nich? Ekj jleew, sea väl Christen vondoag dän Dach, ooda Menschen, dee wudden sajen daut: "Oh jo, Jesus es mien Kjennich, oba nich mien Herr." Un daut es een Unjascheet. Wie kjennen aula reed sennen, nich, toom Kjennich aunnämen, oba nich wellich sennen toom doonen, waut hee ons lieren deit toom doonen. Poa Doag wieda, dise selwje Menschen, dee sajen, dän fält to kjriezjen. Un dan deeden wie dän kjriezjen. Soo aus een criminal. Isaiah, dit es eent von de prophecies, dit es en Isaiah 53. Doa rät daut von: "He was despised and rejected, a man of sorrows, acquainted with deepest grief. We turned our backs on him and looked the other way. He was despised and we did not care. He was pierced for our rebellion, crushed for our sins. He was beaten so we could be whole. He was whipped so we could be healed." He was oppressed and treated harshly, yet he never said a word. He was led like a lamb to the slaughter, and as a sheep is silent before the shearers, he did not open his mouth. Unjustly condemned, he was led away. Soo, dit es de Kjennich. Dit es Gott. Jesus, waut nich sien Mul opmoaken deed, wan hee daut uk nuscht nich jedonen haud, nuscht nich Schlajchtet jedonen haud, jeef sikj opp. Wiels daut wia de eensje Wajch, doa wia nich een aundra Wajch. En Filippa 2, wua wie aul bennen wieren, doa sajcht daut, hee wia jehuarsom gaunz bat aum Kjriez. Un bloos stoawen, daut es een Dinkj. Stoawen, daut es een Dinkj. Wan Jesus jestorwen wia, oba daut es nich bloos daut hee stoawen deed, daut es woo hee daut deed doonen. De gaunz oajchste Wajch to dee Tiet, daut wia de Roman Cross, de Kjriez. Dit wia een Wajch toom daut doonen, toom dän Mensch schämen moaken. Dit wia een Wajch toom daut doonen fa aulem, daut dee daut seenen kunnen, daut hee waut oajch jedonen haud un hee sikj schämen sull. Dit es woo see deeden Marda un Spetzpupen, ooda woo see daut sajen doonen, thieves, opphenjen, kjriezjen, toom daut aundre daut seenen kunnen, wan see to de Staut nenkjeemen un see selfst bloos een Lesson wia, oh, soont well ekj nie nich doonen. Noaktich opp een Kjriez henjen. Un dan es daut suffering. Ver aulem toom am schämen. Un dan weet wie daut, de Äwaje von daut Story, nich? Hee storf dan. Aules passieed. Krakjt soo aus de 200 prophecies, waut doa wia jesajcht, wia krakjt passieet. Un gaunz bat äwen daut doa kjeena von siene Knoakes twei jebroaken wort. Jeweenlich wan Menschen kjriezjen deeden, dan, especially nu wia daut meist krakjt Sabbat, ooda Sindach, ooda Sindach to dee Tiet, wua see nich schaufen sullen. Nu wullen see dee aula schwind doot moaken, toom daut see nich wudden brucken schaufen dän näakjsten Dach. Soo dan nämen see eenen grooten Homa un wullen see de Been twei bräakjen. Wäajen dan kaun de Mensch sikj nich enne Hecht hoolen toom Odem holen. Dan mott hee stoawen, dan passieet daut bosja. Dee doonen de twee aundre criminals, un aus bat Jesus kjemt, dan sajen see, oh, dee es aul doot. Dee es aul doot. Okay, soo wie woaren nich dän siene Knoakes twei bräakjen. Well, daut es waut de prophecy sajen deed, daut doa wudden kjeene Knoakes twei jebroaken woaren, dee wudd perfect sennen. Ekj saj, aus de animals musten opfern, dee kunnen uk kjeene Knoakes twei haben. Nu, waut doonen see dan? Daut es dan noch eemol eene prophecy, waut doa fält voll to moaken, daut däm woat jespekt woaren. En Isaiah, waut es 400 Joa trigj, waut emma daut es, sajcht daut, daut däm woat jespekt woaren. He was pierced. Well, enne Städ de Knoakes twei bräakjen, daut de Soldot dän dan spekjen. Dan kjemt doa Wota rut. Es daut nich interessaunt? Aule kjemt eena hinjarenaunda, woat daut vefelt. Un dit sent nich mol Christen, waut daut doonen. Kjeena prooft dise prophecies to erfellen. Daut passieet bloos, wan Gott es in control. Un dan, wie weeten, daut woat diesta, doa es een Ieedbäden, Menschen, dee stonen opp von de Doot un gonen enne Staut nenn. Un ekj jleich, daut es dis eena Soldot, es daut aules passieren daut. Un de groote Gardien, de curtain, waut doa en de Tempel bennen es, wua kjeena kaun hinjagonen, dee es twei jeräten. Un dan steit de Soldot doa soo un sajcht: "Man, waut hab wie jedonen? Dit es werkjlich Gott sien Sän jewast. Dit es werkjlich Gott jewast." Un dan daut latste Poat von dise Varschen von Filippa. Von Varsch 9 aun. Therefore God elevated him to the place of highest honor and gave him a name above all other names, that at the name of Jesus every knee should bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Doawäajen haft Jesus nu soone huage Städ. Nu sie ekj nieschierich. Wie haben nu jekjikjt, woo Jesus daut ieeschte Mol kjeem, nich? Oam, noaktich, aus een Baby. Stell. Woo woat Jesus wadakomen? Wäajen wie weeten aula, Jesus woat wadakomen. Daut sajcht äwa un äwa. Jesus woat wadakomen un daut woat boolt sennen. Woo woat Jesus wadakomen? Daut ieeschte Mol, dan schleep wie aula. Daut ieeschte Mol, dan wia daut diesta un gaunz stell. Kjeen Kjennich wist daut. Kjeene Christen wisten daut. Bloos dee poa Menschen. Jleew jie, woat daut wada soo sennen, wan hee wada woat komen? Boom! Ekj hab een poa von junt oppjewakjt. Ekj jleew nich, daut daut soo woat sennen. Matäus 24, Varsch 26 sajcht daut: Wan doa wäa woat to die sajen: "Kjikj mol, de Messias es wada jekomen. Dee stoawen soo en de Wiestanis. Nich mol gonen un kjikjen." Ooda wan see sajen: "Kjikj mol, hee deit hia soo vestäakjen", nich daut jleewen. Krakjt soo aus wan daut lichten deit von de Oosten un daut dachen deit en de Wasten, soo woat daut sennen, wan Jesus wadakomen deit. Hee woat siene Enjel rutschekjen un met een ludet Blast von Trumpet. Un dan woat hee aul siene Kjinja toopholen. Von de gaunz wietste Enj von de Welt un von Himmel. Daut woat nich stell sennen. Hee woat nich opp een Buddel komen, nich? Hee woat opp een witten Pieet komen, soo aus daut sajen deit. Soo, hia es waut wie kjennen lieren von dit. Wie sent foaken jeforced toom ons deemootjen. Wie doonen waut oajch, dan mott wie doafäa betolen un dan woat ons jeschämt, ooda dan woat ons jedeemootijcht un Gott deit daut foaken fa ons doonen. Nich? Pride comes before a fall. Wan wie too groot stonen un too brow doonen, dan faul wie un dan woat ons jedeemootijcht. Ons passieet daut. Oba weetst waut? Gott, dän wia, he was not forced to humble himself. Hee haud nich Bruck, hee wia Gott. Dän passieet nich soo. Hee deed daut selfst. Fa die un fa mie. Soo dee Ensecht mott wie uk han. Daut es waut Paulus sajcht. Wie sellen dänselwjen attitude han waut Jesus haft. Soo, vondoag mank ons Menschen, wan wie soone Enstalunk han aus Jesus haft, wan wie ons eena unja de aundre doonen saten, un dit meent nich, daut wie ons soo jleewen, oh, met ons es daut nich, daut es nich waut deemootich es. Daut kaun actually pride sennen, wan wie ons daut denkjen daut. Oba wie motten wellich sennen, toom aundre vejäwen, toom aundre serven un aundre leewen, nich? Wan wie soone Enstalunk han, soone groote Leew han, aus waut Gott haft fa ons, dan wudd dise Welt eene gaunz aundre Städ sennen. Un daut es waut Paulus sajcht, daut wie motten dänselwjen attitude han aus waut hee haft. Doa sent aundre Städen en de Bibel uk, daut sajcht, wie sellen ons deemootjen, wie sellen doano sieekjen, sajcht Zephaniah. En Colossians 3 sajcht daut, wie sellen daut auntrakjen. Petrus sajcht, wie sellen een deemootjen Jestaunt han. Soo, wie woaren daut seenen to doonen un väl weinja strieden, väl weinja Angst sennen, väl weinja doll sennen unjarenaunda un soone Ensecht han aus waut Jesus haft. Dän Näakjsten de Feet to wauschen, wäajen hee daut ieeschte jedonen haft. Lot ons bäden. Dankscheen, Gott, fa dien Wuat. Dankscheen fa soo väl Dinja, waut du ons jewäsen hast, woo daut mott jedonen. Woo wie die sellen nofoljen un daut es nich leicht, oba ekj dank die, daut du ons dän Heiljen Jeist jejäft hast, daut hee ons wiesen kaun, woo wie kjennen noda no die komen, woo wie kjennen dolla soo aus du sennen. Wie danken die fa de salvation, de Radunk, waut du ons jejäft hast, du aum Kjriez, un aus du oppstonen deetst, daut wie nu uk kjennen eewjet Läwen haben. Un halp ons daut nich to leicht nämen, halp ons daut nich to vejäten, waut die daut jekost haft, un daut wie kjennen fa die läwen un die daut Ea jäwen. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Amen. Dankscheen, Willy, fa de sea feine Bootschoft. Daut es mie niemols to foaken, waut ekj doa kaun äwadenkjen, waut Jesus aules fa ons jedonen haft, woo hee sikj deemootjen deed fa ons, bloos om ons raden. Soo, dankscheen fa ons to denkjen halpen doavon. Un wie woaren daut woanämen, dise Wäakj doa besonda aun to denkjen. Ekj weet, wie sellen emma doaraun denkjen, oba daut es nuscht nich met oajch met eene Wäakj mol gaunz ons doa nenloten un sea doaräwa denkjen, enne Schreft äwa un äwa läsen, un daut ons daut wichtich woaren deit, waut Jesus dan deed un wäa hee es. Ekj hab noch een poa Announcements fa dise Wäakj. Dise Wäakj es nich eene jeweenelje Wäakj, woat met aundasch sennen. Ieeschtens, morjen sowes, Mondach sowes, woat hia wada de Baptism Class sennen, hia bie de Kjoakj. Un dan Dinjsdach, saj ekj, de Youth Night, Medwäakj Care Groups. Un dan Friedach es doa waut von jerät. Ekj jleew, Willy, dee räd met von daut hia woat de Stelle Friedach woat hia eene Bootschoft sennen, een Service zemorjes. Doa woat bloos eene Service sennen, doa woat nich twee Services, aus wie aun Sindach emma doonen. Bloos eene plautdietsche Service, Klock 10 zemorjes. Un wan daut Gott sien Wellen es, dan woat Hein Dikjreim, waut hia mol ea wia, waut ons räden deed, hee woat hia plont to sennen un to ons de Bootschoft brinjen, Friedach zemorjes. Un noch een Dinkj, waut ekj well met bekaunt moaken, doa woat nu boolt eene Miscarriage Support Group aunjefongen woaren. Dit es eene Grupp fa soone Frues, waut han Miscarriages experienced. Ekj weet, daut es een Dinkj, wie han daut selfst erfoaren, hia sent mearere, waut ekj kjan, waut daut han erfoaren. Daut es nich een leichtet Dinkj, doavon to räden. Un soo, dit es eene Städ, wua jie kjennen aus Frues toopkomen un gaunz op doavon räden un unjarenaunda junt supporten doamet. Soo, daut woat en April dän ieeschten aunfangen. Kayleen Wolf un Elizabeth Fair doonen daut leiden, soo wan jie wellen oppseenen fa daut, daut oppseenen un dan kjenn jie doavon räden. Soo, välmol dankscheen fa komen, mucht Gott junt säajnen un jie sent dan entloten.